Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Selamat bersuah balik dengan kami Balerong, Sanggar Teater Audio Jakarta, pimpinan Angkuyus Datuk Parpatia. Di usia Balerong nan ke-24 tahun ko, kami sajikan sebuah paket perbincangan tentang Babaliak Banagari, yaitu satu perwujudan dari aspirasi masyarakat Minangkabau nan terpandam selama Orde Baru memacik tampuk jetangkai negara iko. Sengaja topik ko kami angkat, karena masalah Babaliak Kanagari adalah masalah awak, dari awak dan untuk awak, dalam mempertajam kompetensi daerah menuju kesejahteraan nasional dalam bingkai negara Kesatuan Republik Indonesia nan dicinta. Apa yang kami harapkan indahlah lain. InsyaAllah pemunculan kaset nangko akan merupakan sepatah rantiang di antara setumpuak kayu api unggun dan sedang bagolak mengejolak dalam mematangkan program otonomi daerah mencapai Sumatera Barat nan jaya. Jaya di kehidupan material hariahnya, jaya di bidang spiritual rohaniah di bawah naungan ridha Allah. Amin, amin, Allahumma amin. Ku iyo kinantan lagi bulang, pantangkan keok di galanggang gungguang taruah bawa pulang. Nyampang kok kalah nan bahadang, malu marapi je singgalang hanyut sarantau tanah Minang. Disusun yatok dan disajikan langsung dek ketua kami Angku Ius Datuk Parpatia. Selamat mendengarkan mama. Bismillahirrahmanirrahim. Ibarat kapa tengah lawi nan sadang dihayak dek galombang gilo di hampeh-hampeh badai. Pidoman kalam bekulil yang ngayalah ganang di buritan karang mahadang suok kida tampan ke karam hanyolai. Di salo pakiak pesisianyo tadanga sorak dianjongan manyuruh Babaliak pulang putah haluan ke pangkalan. Jurumudi menyintak laya bakayuah baganjua suruh menuju taluak palabuhan sampai asa mulai betulak. Itulah misalnya umpama stan Minangkabau sangkik badesa di bawah rezim Orde Baru sampai menggagal reformasi. Sialah orang kemenyangko awak nan sadang tagak tali bak kabau mahampang jalan. Tibo gara angin bakisa nang kodoh berpindah tangan. Lalu keluar Undang-Undang bernomor 22 tahun 99, ialah sorak otonomi. Siriah Babaliak ke gagangnya, pinang pun suruh ke tampuaknya lah pulang memaknan hilang. Selamat jalan Bapak Kades, selamat datang inyak wali kita Babaliak Kanagari. Jazakumullahu khairan, terima kasih baucapkan. Nak siang tarang bahari, nak asah tarang bak bulan sinan kesayah maknanya. Tomelah maingong suruh isilau maso nan talapih pembandiang zaman nan ketibu. Usah besuo kecek pantun apalah bunyi pantunnya. Kapak siradai penutuhnya ijuak tajalin jadi ato. Galak badarai dahulunya isuak menjadi buah rato. Mari tu baca kisah lamo simak dek sultan elo-elo. Kok masak setangkai tolong tuai masak serumpun makan sabi. Boneh nayakkan karang kiang hampo tinggalkan di Balerong salah dek kami nan bertanam. Kok tiba tanya jus yasik setantang Babaliak Kanagari, kamano kita selama kok? Jawabnya indahlah lain. Ulah dek sai penguasa urang bakasiah dicarainya. Nagari disiliah desa-desa Minangkabau mati marano. Adapun nagari di Minangkabau baikan di dalam mayasan. Hilang tuahnya tabek gadang salamu puyu nan baranang inyo biasa dalam dunau.
Sistem badesa juga lurah mungkin cocok untuk orang lain, tapi bukan untuk orang Minang. Survei membuktikan 20 tahun masuk mencuba Sumatera Barat memakai desa, nyatolah dalia sakahnya gadang rugi dari labo dapat pinjai hilang kapak. Telah menjadi jati dirinya, bahasa karakter orang Minang biasa bermusyawarah dalam menata masyarakatnya. Kok wakatu bayo berjalan bamolah elok diambil dimupakai buruak dibuang jurun diangan. Luruhnya makanan tiliak kok bana manahan bandiang bantuak dimakan siku-siku. Pemimpin indak bakato kadin. Rakyat pantang manggu-angguak sebalun dikisai dimupakai. Nyampang kok salah kebijakan. Dilawan guru je pituah. Disolang mamak junan bana bahalih argumentasi. Sehingga rajo adil, rajo disambah, rajo lalin, rajo disanggah. Baik itu pola pikirnya dari dahulu sampai kini hingga nanti berubah tidur. Agaknya ikulah hakikat demokrasi. Urek tunggangnya hak azasi pakaian orang Minangkabau. Menurut uku aja jangko sepanjang ngalu aja patui. Memasukkan cara berdesa nambak memakai baju sampi stan senjang laia sumbang di batin. Mbak alang-alang lemah bingkai dihalau angin julim bubu maliwak mana pihak turun haram kananya tanggak tali. Itulah nasib Minangkabau selama di bawah Orde Baru. Hidup tanpa gairah, mati kreativitas dan hilang dinamika sebagai bangsa. Sistem badesa juba lurah hanyalah cocok di alam otokrasi jo bantuan corak feodal. Di sinan rakyat darai hambo sahayu indak baraha bersuaruh. Tahunya kane perintah taat jo patuah tak menjawab. Nerimo kita atasan membantah kane kualat mahangguak gadang manfaat. Marangka menyambah marungkuak mencium tangan. Biasalah kalau pemimpin tabu menyapu je membandiang konon pulau kamangaritik. Di Minangkabau, no way. Ataupun juga barangkali sistem badesa sesuai je caro ditantara sistem militer nan absolut. Parentahnya batanggo turun sahutan bajanjang nanya. Hierarki bantuak piramid bulek suaro nan dipucuak. Dari panglima turun ke kodam. Dari kodam taruh resimen, dari resimen ke batalion ke kompi tibo peleton hingga ke regu nan di bawah. Jawabnya saruman samu. Siap dilaksanakan. Indah ada istilah tunggu, indah ada kamus mengaceh kunun pulau tagak membantah. Iyo lah suah caro sardadu. Tapi rakyat bukan prajurit antah kok dalam zaman parang. Nah, sesudah negari lah berubah dari orba ke reformasi, kini berbantu otonomi sairiang berbalik ke negari. Maka timbualah tanya baru. What next? Baalai sesudah itu? Kamawak lai? Biasa di dalam adat, kok tanya tentu yo berjawab kok gayung bakal tak sambut. Tapi nan menjadi sawit saponyo tentu jawab indak sukit sapatah. Bajalan indak salangkah sampai sepancung alun memutih. Mari tu sigo dari pangka. Disisiak lalu kau juangnya hingga mau say sepalapah. Jangan sampai sorong lompatan tak kacak lalu tahampehkan serak berserai pecahannya. Nyampang ko itu nan terjadi besuo bak pantun orang. Tambirah tumbuh di tabek pinang sinawa lacak ranun. Dek salah menagwa ube, ayah penawa jadi racun. Sejak turunnya Undang-Undang Nomor 5 Tahun 79 tentang sistem pemerintahan terbawah, sejak itu pula pecah pelupuh nagariko rusak binaso Minangkabau. Nan bak bumi dihoyak gampo celawi dihalau topan, parik taban pagala rompak sapuak sapah pimatang sawah lipua bintala pasupadan. Susunato orang dahulu nan tabuhu atakabe arek dalam genggaman nambau umpuak. Nan bakau bersuku-suku bajurai babuah parwi, rumah dibari batunganai kampung diagiah banantuo negari benindak mama. Elok langgamnya bak dijalin, kok nanya tetagak janjang nak turun tabantang tanggo adat jusarak balabehnya undang mair yang dibulakang. Baitu pusaku bertarimu, jawek bajawek dari ninyak turun tamurun mawarihkan tibo di bawah bapaliaro. Namun dinaluruh jalan menyimpang dinandata cangkah ketumbuh.
Ulah dek gajah maju barang runtuah pimatang ulu banda lanyau pagaran tapiannya. Karuahlah ia kemuaro datang galodo manggalas sauluah lantak nagariawa. Samisa buah handai-handai. Lu buat minang di kundak urang. Di ulu tubuh memacah di lia lukah matahan. Di tengah jalo takambang di tapi tangguak bermain kamano ikan menggapai lai. Itulah misaja umpama stan nasib kampuang negeri awak salamo diktator Orde Baru masun kunyang memerintah. Balipe negari zaman itu, bakare kuku nenek mama bapancuang paruah imam kati roge sayuknya cedek pandai. Nagari tabala-balah menjadi desa-desa aduna lurah panggilannya menurut sairang subarang. Pak Kades kepala desa inyo ditanam dari ateh. Ibarat cucua dari langit bukan membasui dari bumi. Sapatah kata beliau itu perintah dari camat titah limpahan Pak Bupati turun-temurun dari pucua. Mupakai indak peguno, musyawarah kaica-ica rekayasa nama lalukan. Luruh nan tidak makan tiliak bana bepantang dapet bandiang. Kok tibo sudi siasek kunon disudi di da'awa alamai pulang namo saja. Saragam datang menjapui coba dia diri sonsang masuk ke kandang tak berpintu pakiak taurang namandanga. Ba itu nasib batangguangkan ulah dia undang nomor 5 di tahun 79. Laibana tibo penawa keluar perda 3 baleh di dalam tahun 83 ialah kan imbauannya. Tapi bak pujuk pagadang tangih diayun lalu digamangkan mendapek labiah kailangan. Kan ibarat kandang sirkus. Dikurang untuk ditonton di lapis 100 pawang main menurut lapia cambui. Balang dan 3 udah ulunya kini dilipua jadi kunyang. Sayang patah kuku dicabui ngaum indak tarangalai rimbo dipaci gajah tongga. Tapi babuah bunyi pantun. Dahulu sumarak cahayonya, kinilah bintang menarangi. Dahulu awak nang kodohnya, kinilah orang mengamudi. Baitu berbilang musim stan, selama di tangan Orde Baru. Sampailah tiba kutikonya mencayo bintang reformasi tagak bendera demokrasi. Sebenarnya Joko dilihat pada lahia dipandang kaujui keadaan. Lai selesai jalan bidua. Lawi tandang berombak indak usah hujan gabak pun tido angin batundo kehaluan tak kalok-kalok nang kodohnya. Nagari aman santoso sekali badia tak malatui. Dari tapi lapeh ke tengah mulai ujuang lalu ke pangka urang membana mayokan sabalik mangguak panjang. Dibangun gaduang tinggi-tinggi, dibuat jalan lawe-lawe oto sambuah pabirik banyak. Surau gadang seragam bantuak sikola dasar banamu bampres. Pitih berserak masuk kampung itulah bandes serang namokan jatah pada desa Honda Sirah. Tapi apa sebenarnya terjadi Stan? Kalau ditinjau dari bukit di layang pandangan jauh, iyo sanjuang tibo puji malake balu buat tuah ke beliau. Namun di silau-silau kaureknya dicaliak dipandang ngampia di sinan saya baritonyo. Mbak paneh dalam baluka tumpak betumpak kanai cayo banyak latangi dari galah. Nan pandai menjilek-jilek, nan suko memuji-muji, coga batang rimbun daunnya bak cikaro di lantamaya. Nan bansai tambah melarai awak runciang makan narawi sakit dan tidak berpenawang. Senjang latak pincang jalannya, indak dikasau laki atuk bukan dirasuak menjariau patuilah condong negari ko. Siko datang taguran Allah hukum alam kini balaku tetagun langkah Orde Baru. Maruponyo. Sajauh-jauh jalan beparantian sepanjang-panjang katu berkesudahan. Tio awa ado bahagia tak pangka dan tak bau juang. Taradok ke beliau nama maci. Deklah sekian lamunyo tabang bebega-bega jawan bebentan-bentan jo kabui. Pueh malayang jo malayok sudah meninggi nyo marandah. Datanglah masuk kutikonyo turun ribuik topan menggilo langit dan cabuah dek limbubu. Iku aroge sayok kok gugu taraga panik nak baranti patang lanyato nak bamalam ingin marau tabang randah. Gilo babega di udaro menyilau kayu bake hinggo di mako kuku kamencakam. Dek rantiang anggan menerimo dahan pun haram menampuangnya. Mako tadanga badian yang salah tuih manggaga sepenuh alam bakabui langit di asoknya. Itulah inyo reformasi. Tembak lati buah di alamai jatuh pada buah di sawangan.
Gamuruah sorak sabali bari yang bersuko-suko Allah tabangkai orde baru mati dan tidak makapani. Apo kadayo kayu gadang stan. Salarui salamonangko awak nan taguah tagak surang marajo di tengah padang salai perumpui tak nan tumbuh. Kini rabah tegul yang batang urang meniti hujung pangka kuncek satu menonggoi. Itulah hukum sunatullah. Kok gadang tentu baganti-ganti, kok cadiak batuka-tuka bagak begilia bersalinan. Talukih di dalam alam, basuo di masyarakat, alam takambang jadi guru pidoman urang Minangkabau. Dusana pandanga, salayang pandang, mari itu silau sejarah perkembangan budaya Minangkabau nan curiangnya dapat dicaliak walau tulisan rumi dibaca. Adapun budaya Minangkabau, atau kalau di kampo diambil inti menjadi adat Minangkabau, adalah satu sistem pandangan hidup masyarakat nalah dipakai sejak lama. Adat namanata kehidupan laya jo batin dalam menjaga keseimbangan hak jo kewajiban antar manusia. Sampai di zaman mutaakhir kini pun, nilai-nilai adat itu masih mendominasi pola pikir, karakter dan falsafah hidup masyarakat, walaulah terjadi pergeseran nilai akibat benturan budaya dari barat. Dan untuk emasonan panjang ke depan, orang Minang masih akan tetap bertahan seratu bangga dengan budayanya dan unik, nan lain dari lain. Sebagaimana kita ketahui, ada ampe tiang penyangga nan menupang kokohnya badiri adat, yaitu 1. Sistem kekerabatan matrilineal banasab kepada ibu. 2. Status harta pusaka tinggi sebagai milik bersama. 3. Jaringan pemerintahan suku oleh orang nanampe jini dan nangkampe otonomi nagari dalam mengatur kepentingan bakaum. Akan tetapi, kultur budaya Minangkabau itu bukanlah sesuatu nan jatuh dari langit. Ini merupakan hasil produk sejarah nan panjang sesudah melalui proses zaman silih berganti. Walau alun ado pengkajian lebih mendalam, namun secara ilmiah para ahli sepakat menetapkan bahwa budaya Minangkabau sudah dimulai sejak sebelum Nabi Isa atau kira-kira 3000 tahun lalu. Itu dibuktikan dengan penemuan sejarah kepercayaan kuno nenek moyang orang awak. Bahwa di Nagari Mahe, dataran tinggi di utara Kabupaten 50 Koto, banyak ditemui menhir. Apa itu menhir? Menhir ialah batu kuburan orang siswa sebelum agama masuk ke tanah Minang. Bantuannya malangkuang cando marawa tingginya bervariasi. Batu picak bersegi 3 itu dipakai oleh para seniman asli anak Minang. Dari profesi memae itulah asal nama Nagari Mahe. Tiok kuburan Ciek Menhir, tiok menhir menunduk ke Gunung Sagu. Mangkonya madok ke Gunung Sagu, sebab konon cerita orang dahulu disitulah letak nirwana persemayaman para dewa-dewi nan disebut suarga. Suarga atau sarugo bahasa awak, kemudian berubah bunyi menjadi sago. Gunung Sagu adalah satu di antara 7 pasak bumi tanah Minang, di samping Marapi je Singgalang tandike je pasaman Karinci di Gunung Bonsu. Agaknya penemuan iko lebih meyakinkan dari cerita tambo tentang asal muasalnya muyang kita nan turun dari kawah Gunung Marapi. Habis tahun berbilang musim sejarah Balenong Juo datanglah masuk Jukutiko. Masuklah agama Hindu mencogok dari India dibawa Sudagara Manggale. Pusatnya di Marotakuih, Minangkabau di ranah timur. Sampai kini bangun candinya boleh dicaliak disaksikan bukti tak kama mencarinya. Adapun tampek persambahan talatak di Pariangan. Arti makna Pariangan ialah parahiangan. Tampik berhimpun dewa-dewa sebab hiang samuja dewa. Pariangan Padang Panjang Nagari Asa Minangkabau, satu langsa kedudukan jo Pariangan di tanah Sunda di Bandung tampik sabananya.
Tapi satantang agama Hindu indak sampai mencayo tarang tegiliang agama lain dan datang silih berganti. Ajarannya indak bersiso, sabateh jampi manto-manto. Pangka doa main bauhong rajo dewa namo Tuhannya bakeh meminta jeba mohon itu tak pakai derang sihir. Atau si mati jadi-jadian jadi babi jadi harimau. Dia arwah ditulak dewa dihukum balik ke dunia menabuh dosa dahulunya. Ataupun upacara panggang kumayan si tanggi pahanta doa nak sampai tabang kalangi. Baralik menuju hari 40 sampai 100 arwah si mati nak salamai. Maha tahu bakayu gadang manamai kau luaya dijamu dewa jupa unyi. Itulah siso peninggalan stan ajaran agama orang Hindu sampai kini tak pakai jo sabateh orang kurang paham katunyo usilam jo. Kemudian mairiang agama Buddha. Bak namo gala nabinyo Buddha Gautama baimbaukan. Anak rajo sundui bersundui anak putih asa berasa lahir di bawah kayu bodi. Pangka ajaran budibaya. Elok laku elok parangai jalan lurus makato bana baduto sekali jangan maniayo balarang bana. Dek lai sarah setujuan jo inti ajaran adat. Buddha disambut di Minangkabau. Tibonyo lai menukuai malambuak tinaman lamo nan Allah tumbuh dahulunya. Barangkali barek sangkuan. Asa barasa kata budi moral akhlak itu juo toto kromo kecerang Jawa etika baso kininyo. Ulu pangkanyo dari Buddha. Diambiakkan nama sifat ialah budi candukio. Urangnya budi canyago bansu baradap rang babudi. Namun hanya sabateh itu Ustaz. Sabateh sambah menyambah menyusun mangkek tangan dalam bakato basitinah. Tapi indak menyambah patuang ibadah secara orang Buddha. Ulamanya namo pendeta awak menyabui je pandito kini sakadar kato-kato. Biara namo suraunya kelenteng kecerang Cino indak bersuo sampai kini. Hanya menjadi namo kampung biaro di Bukit Tinggi Sinan Nusaji gadang-gadang. Kaun tua dicaliak-caliak bukti sejarah peninggalan tandonya Buddha singgah siko ialah adonya Siroco namo patuang. Tak golek di Sungai Lansik si junjuang namo ranah. Patuang Buddha nampaliang gadang buatan Aditya Warman kini terletak di Betawi menjadi rajo segala patuang paunyi Museum Nasional. Hanya itu, lain lagi. Giliran agama Islam mendarik di Minangkabau. Islam masuk dari Siak. Di sinalah bahimpunnya sudaga-sudaga Arab nan Baniago di Minangkabau. Setiap orang yang datang dari Siak lah masuk Islam. Sampai kini alim ulama dipanggilkan orang Siak. Kedatangan Islam merubah wajah Minangkabau. Segala ajaran yang menyimpang dari tauhid dirombak total. Dan sesuai jo akidah tetap dipakai. Nah, adat nalah disamparonokan Islam itulah nan dinamakan adat basani syarak basani kitabullah, syarak mengatur adat memakai. Nyampang kok tiba pertanyaan, apa sebab adat mudah dan capek tunduk ke agama? Jawabannya, karena Islam sajalan sairi yang jo adat nan mengutamakan budi. Nan kuriak kendi na merah sagu nan bayak budi nan indah basu. Sedangkan Rasulullah mengatakan, tidaklah aku diutus kecuali untuk memperbaiki akhlak manusia. Maka taguahlah adat jo syarak bak putih yang laki kaulu samo sahayun salacuian. Katangga rasu tak mungkin antah kok minang lah balipe. Agama Kristen tak jadi kuat. Kristen tak dipandang sebelah mata dek orang awak. Selain Tuhannya baranak pina inyo dibawa dek rang sombong orang Eropah nan takabua seratu lobo cangok rapi. Walau beratuh tahun menjajah, indak sakarek pun orang Minang masuk gereja. Kristen gagal di ranah Minang. Itu sejarah membuktikan. Terakhir komunis mencogok pulau. Pada awal asa mulonyo tamu baruko disapu bailo elok dek samo tak suko Jolando. Babimbiang bagandang tangan mausia imperialis termasuk Jepang di Sakutu. Kemudian tersingi niat buruaknya tampak balang mengkasih jahe adat jusarak di gaduahnya. Mbak Bindalu mencakam dahan ingin menyiliah duit-duit limau tak suko diinggoi. Kasudahannya talantiang balari panjang tinggal taluannya 2-3 manateh jadi PKI.
Dikikih masuk bagolak, balanjut masuk Gestapo sampai kini tak balik lagi. Kini dicuba Pulau Manyilau bangsa lain singgah balabuh main tai ranah tanah bundoh. Banyaklah orang yang bertandang beragam corak gayanya asyang mengkasih di tujuan. Ado sekadar ingin tahu mencaliak-caliak kampung orang. Ado nanak berdagang berniaga mencari harta kekayaan. Tapi nam banyak main tai taruh menunggu gelek nam menjajah. Itulah sikap piarang Eropah datang magagah menggalasau. Awalnya di ujung lantai, kemudian merangkak nak kadapua. Lama-lama ke ruang tengah akan meraup masuk bilik. Niat buruak mengkasih ciluah dari bahu nak ke kepala dapat hati bahkan nak jantung. Kok banso Parsi jo India, Tiongkok ataupun Arab, orang berbaso bersiti nah tahu diri tahu diuntung. Datangnya lai tampak muka menyapu bermulut manis indak memacah mailangkan. Painya lai tampak pungguang bapasan bertinggal kato bayalan bersuko-suko kabau pai kubangan tinggal. Tapi si putih si mancuang hidung tagak mencari-cari gelek. Mato lia tangan nyelesek ilia kaca mudiak maresek kurang elok disang kuele. Itulah inyo si Portugis bagala rajo si patokah. Kuaso di pantai barat padang piaman diganggamnya sampai sekilang aya bangit. Mairiang inggirih siang garai. Manggaleh bercupak surang baragiah gadang kiawak rantau jedarek di jinjiangnya. Urang nampal yang silang kaneh itulah Ulando minta tanah. Dari setampuk nak saya tu dapat sadapu nak mengampu bak karo di tandan pisang. Meminjam anggan memulangkan barutang haram tak membayar awak talengah di santuangnya. Urang sekandang dia adunya. Kolah lagu lah baku ampeh baliau takah nak malari. Sinanlah cadiak bawakan pakua ateh pancuang ke bawah pangka laki iku melili. Sekali kendak tetagun, basintak parang kalewang manata badia bakokang umbuak jombai makanannya. Akianyo menjajah menjalajah, menggadang bakatu ciek minangkabau di kisah tagak beliau menjadi tuan. Sampailah masuk kutikonyo datang juara orang baga, iyolah si bunta orang Japang sini pun ninyo lajuo malalah manusia tagak. Lintang pukang belari panjang manggagau tabang bekirok pulang ke kampung muluasa. Dek barang dapat disama hilangnya di dalam rimbu. Dahulu boleh mencilok kini disamunkan rampok hukum kerama ada Ulando. Tapi tahu Stan, apa yang terjadi sesudah itu? Rata malang sisiak cilaku untuang buruak meraup badan Minangkabau mati juara. Tapi bak pantun-pantun orang, pakan salah sada ulunya kini menjadi pekan kami. Ubek panawa dahulunya kini menjadi buah tangi. Dan bak tambilang bak panggali pai singo datang harimau kejamnya lah biar bak Ulando. Walau bau muas tahun jaguang indak tabado makan tangan. Mbak Dajjal Japang menjajah orang awak disuruh kapi yang menyambah ke matahari. Makan kecimuih juga belo pakain goni kulit taruk kaloge karajo pasu. Nan mudo menjadi eho umpan piluru orang sakutu. Kesudahannya, dia uku aja jangkau letah lampau cupak juga gantang lah balanjuang Allah Ta'ala melindungi. Tibolah nikah mahalaunya konco palangkin Rangulando si mancuang ngamalih dendam. Hiroshima kan bematom Nagasaki menjadi abu. Japang kalah awak merdeka. Alhamdulillah wa syukurillah. Bebaliak gadaian lamo saja di tahun hampir 5. Dijapui kisah nelamo di silau riwayat tambo pangka sejarah adat itu. Tak kalau mulainya tersabui rajunan baduo saibu balai nayah Indojati nama mandehnya. Nantuo benamo paduko basa kudian bagala datuk ketembongongan anak rajo mau liwar mandewa. Adiaknya pada mau ketek Sultan Balun anak dek cati bilang pandai bagala datuk parapatian dan sabatang. Adapun datuk ketembonggongan anak dan tongga di ayahnya tersabui parapatian dan sabatang urang beranam badun sanak kanduang saibu je saya. Tersabui datuk nombor 2 takato indak sesipai balain pi'ia pembawaan. Setantang datuk ketembonggongan urangnya maha tak tahago kok murah indak tabali ganti yang putih biang kata buak di tangan beliau tapaciknya. Beliau perpatihan yang sabatang urangnya bijak cendokio. Pandai menarah manilantang cati merapik dalam maya bijak maurai menyalasai.
Manabang indak marabahkan mahampang tak sampai ke muaro katu mufakat membatasi. Walau nang kakak kareh otokrasi siadia lunak demokrasi. Tapi joko ditiliak didalami sairiang batuka jalan sayo balain sabui sabidua indak sadayuang. Mbak puta lenong kilangan stan balain garak juara ujuitnyo mengampu santan. Pati tabi minyak ditampuang itulah elok kadipakai. Dek pandai asa barasa dek tuah sundui basundui. Beliau datuk nombor 2 samo maraci manarawang menjalin adat Julimbago. Maka dihimpun tangkai ciek-ciek disusun di atok-atok. Lalu digantuang di tiang tinggi disangkui di paran panjang menjadi cupak nan piawai. Diumpuak malah Minangkabau menjadi balareh-lareh. Pertama lareh nan panjang benamu koto piliang. Kedua lareh nan bunta atas sabit bodi caniago. Dibuat luak nan 3. Nan tuo luak tanah data lambangnya kuciang nan kuniang tando betuah rang bebansuh. Nan tangah ialah luak agam simbulnya harimau sirah urang bagak bapendirian. Nan bonsu luak 50 maskotnya si kambing hitam urang nan tabah bijaksano sabajurila pakaiannya. Nagari bani nak mama kampung ibari menantuo rumah nang gadang betunganai. Tasusun di kabe arek di kungkuang adat nampe di papek cupak 2 rupo kato ampe hukum pun ampe undang dibagi 20. Adapun inti pati adat pidoman hidup ke ditompang dapek diurai dipapakan iaitu antara lain berjalan dinelurui jalan selangkah madok suri kok sasek di ujung jalan kembali ke pangka jalan bakato dinan bana mengecek usah paduto berjanji ijan pemukia ikara dipegang taguah. Kok pasan dipasampai pekirim dipalalu amanah dipaliaru. Dalam bakorong di bakampuang. Kok iduk jalang menjalang kok sakit silau menyilau kok mati janguak menjanguak. Tibo diburuak bambawan tibo nanelok baimbawan mendapik samu balabo kok jatuh samu tagamang. Caro batani bau sau kasawah bersama-sama kaladang berampi-ampia. Teranak samu dipawi baparak samu dipaga. Tersabui cara bersosial. Lama dia awak ketujuh dia orang. Usah narunciang dan dirawi. Kok sayut bilai membilai kok kurang tukuk menukuak kok lai bari membari. Dalam badagang berniago. Jokok mau kuah sampai-sampai. Kalau menimbang cukui-cukui. Jua wali batarang-tarang ambialah untuang sarang elok. Basuo pulau bermasyarakat. Kaulu sarang tak galah kailia sarang kuah dayuang. Tarapuang samuanyi tarandam samu basah. Sacio ibarat ayam sadanciang umpamu basi kok bajalan mairiang kok bayu amaisi. Sipai mama malam mendengar-dengarkan siang mencaliak-caliakkan. Hilang mencari luluh menyalami hanyik meminteh. Tibo di kalam ke menyigi tantana lakuang ke meninjau. Ada orang tua ba? Salah basapu batuka banja umpang mengisi. Ijan bak kabau mahampang jalan, indak nenggadang dari bania, indak nan tinggi dari pucuk arogan kecek kini. Sipai kemanakan, mengecek siang mencelik-caliak bakatu malam mahaga agak. Nak tahu bertanya, nak pandai beraja. Nan tuo dipermulia nan ketek disayangi sama gadang lawan bayo. Sipai anak dagang, menyanguak di lia-lia, bakatu di bawah-bawah. Di mana bumi dipijak di sana langit dijunjung, di maran tiang dipatah di situ ayah disawak jan batandang membawa lapiak. Sipai perempuan matu nan usah dipalia mulut nan ijan dipanyinya, bakato marandah kalua bermasuk bajalan batolan tarimo suku jenanado. Banyak nelayan stan, banyak kalau dibilang ciek-ciek di kakak di rantang panjang dibaca sadu nan paralu. Tak simpan dalam papatah talipek dalam petitih. Di kakeh mangku basuo di kambang barunya nampak tiang dek itu memahami. Itulah adat Minangkabau. Ba ijuak nan sabalambang ngagamolah tulang saganyo. Umpamo badan batang tubuh syaraklah nyau menggarakkan. Nyampang syarak menjauh-jauh adat kejadi buah dendang. Elok bunyi lama tadanga hilang makna hakikatnya cobuyah di bunga ombak. Itulah rahmat tak ternilai milik nan tidak taragui cancang jutarah rang dahulu. Berbahagialah umat Minangkabau memakai adat besani syarak-syarak besani kitabullah
hidup mati dunia akhirat memegang telong laya batin kasasek tak mungkin lain. Namun sanyawo adat jo syarak ado bainggo jo babateh bukan bak garam dalam air. Sebagai buah pikiran adat lanyato jangkauannya. Pidomannya alua jo patui dasarnya kata mupakai sifatnya mencari bana. Islam buatan Allah duduk letaknya jaleh pulau. Pidomannya sunnah Rasul dasarnya kitabullah sifatnya ubudiyah. Singkek kata putusan kaji istan. Adat lah tagak je cupaknya syarak pun duduk je syariat punya daulat surang-surang. Walau bainggo je babateh Minangkabau bukan sekuler. Adat meiriang jalan syarak, setapak indak menyimpang sagarih pantang maranggang tunduk bak roda kapidati. Itulah mengkasui bunyi undang syarak mengatur, adat memakai. Adat ureknya di ugamu, batang basanda kekuraan pucuk tak tinggi dari sunnah. Itulah maknanya adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Golek latibo dinandata pasang sudah pakula mati, indak mungkin diurak lai jadi pidoman salamonya. Tapi semantang pun baik itu Ustaz, kok dicaliat lekuk jeliku batamunyo adat busara, bukan tibo selangkah sampai indak rabah sekali pancuang masak alun sekali param. Ajuak maju ada ulunya ragu bercampur je percaya dalam naniyo baindakkan. Alah kesipai daerah ngawak dari dulu sampai bak kini inyo panyuko jenan baru. Akan tetapi indak garok cando tak arok tagak menyela-nyela mato gilo mengaji jo menyimak. Walau dipatuilah ketujuh pandang laki atilah kanai di muka alun kelihatan. Pipatahnya, digamak mengko dipaci, dikunyah baru dilulua sebalun mangguak bahantahkan. Beko koklah sudah usua paresu labo nampak rugi tak mungkin baru disinan bayokan. Artinya ekstra hati-hati, kritis, teliti dan berparitongan. Baitulah sikap orang awak menyambut Islam dahulunya. Anggan, curiga, ragu-ragu, kemudian baru mayokan sampai memaci taguh-taguh. Walau banyak agama masuk, indak salangkuk dalam Islam. Itulah sebab karenanya orang Minang tak tahu soal akhirat. Tak paham hari pembalasan alam kubur jo alam barzah. Kecuali sarugo entah di mana terletaknya. Roh nan malang banyak dosa dibaliakkan hidup ke bumi tubuhnya bantu binatang. Itulah inyo jadi-jadian. Amalannya sahabatnya dunia menurut adat nama pakai, yaitu hidup belok-elok, berjalan luruh berkata banang. Salah makan memuntahkan, sesi ambil mengembalikan, utang dibayar piutang diterima. Salah ditimbang merusak, memampih, membunuh, membangun. Isuak kok mati masuk tanah, habis urusan tentang itu. Undangnya, hidup di kandung adat, mati di kandung tanah. Kemudian Islam pun datang. Sabalun mengaji sarugo jenaraku, diajarkan elok jo buruak halal jo haram, mudarat jo manfaat. Mulonyo lai tamakan, pituah lai taraguak sabab sabunyi dengan adat. Tapi dek cara penyampaian indak jawaso tutua kieh bukan demisa jo umpamo tembak langsung menuju tangkai. Cacek tibo ragu mendatang Islam kok kurang pasitinah. Tibo peringat dan tuo tersimpan dalam pepatah. Agama bati lanjang, adat pasi sampiang. Urang tagago menerima tatagun langkah pengajian. Masuk jalan dulu. Hubungan dagang tambah rami. Sudaga seratu da'i ado Arab ado Melayu banyak yang datang dari siak dakwah makin sumarak. Diajar tauhid jo akidah, dikaji fikih jo ibadah. Ditunjukkan sunnah jo peralu, mubah jaiz seratu makruh hadis Quran sandarannya. Maka naik martabat urang syarak, tageser tuah nenek mama timbul cemburu urang adat. Dek cameh tempi pengaruhnya turun pepetah peringatan. Awas, urang batandang membawa lapiak limau kekalah di bindalu. Mencaliak karuah keiliran di jalang kaulu banda. Diube ati nantagi sia di sanjuang pangulu jo adatnya. Dek bijak langkah rang ugamo lunak lah hati urang adat menurun matamu pandang. Adat elok syarak kurancak samu paralu keduonyo. Sagandiang datuk jauh lama duduk di lapiak nan sahalai. Turunlah kata nan sabunyi tatuang di dalam pantun. Si muncak mati terambau kaparak membawa ladiang luku lapau keduonyo.
Adat je syarat di Minangkabau serupa awa dengan tabiang sanda-basanda keduanya. Ulama balapang dadu menyambah layan nenek mamak pengulu bahati lapang menyambah batin urang siak. Surang turun, surang mendaki bertamu di tengah janjang. Itulah nan dimungkasi bunyi pepatah, syarat mendaki, adat menurun sebagai lambang toleransi. Akan tetapi, walau bagandiang semua gadang sagan menagan keduanya, agamo jalan syaratnya, adat melenggang cupaknya, orang nan tidak setujuan. Sungguh pun surau larami, pakau jedadu jalan taruh menyabuang ayam lan suang juo minum tua indak berkurang si jundai sebalik kampuang. Allah lataga amar ma'ruf, alun tercapai nahi mungkar utang tak lansai orang siak. Maka delamo bakal lamuan bana dan tidak tabandiangi. Adat kok tetap jelazimnya dipakai sekadar dek biasa. Syarat kuaso jo kawinyo katu dan indak ura ungkai hukum bana bakatu cie. Itulah inyo bunyi undang. Adat na lazim, syarat nan kawi. Lazim sekadar dek biasa dirubah jo kawi kekuatan. Nan mungkar barang suah hilang maksiat semakin lanyok nan batil kalah binan bana. Akianyo Islam diterima, inggo iman semakin taguah kukuah tauhid kian mencakam. Adat pun bertambah kokoh, tagak dibilai de ugamo duduk bersandar ke syariat banamo adat Islamiyah Sumarak alam Minangkabau. Ko salarui salamun nangku, tigo andiko di nagari, pangulu manti jedu balang urang bertigo sepilinan. Kini menjadi ampe jinih, malin lah satu berdaulat memaci tampuak tangkai syarak urusan ibadah digenggamnya. Kato pengulu menyelasai menjago adat jantalenggo. Kato ulama berhakikat menyusun syarak di syariat. Manti kato pahuang taguh jebue undang-undang. Duhalang kato mandareh paga tarati ijambonyo memari cabuah di nagari. Sampai pun masuk istana ke dalam daulat pagaruyuang menjadi rajo tigo selo. Pertama bernama rajo alam, kedua rajo adat, cukui ketiga rajo ibadat. Langkuk je basa sampai balai sudut dan nampek Minangkabau. Yaitu Bandaro di Sungai Tarap, Indomo di Sarwaso, Makudum di Sumbaniak, Tuan Kadi di Padang Gantiang. Itulah kabinet Pagaruyuang. Sesudah semenjak itu, balaku syariat Islam. Undangnya dalam pepatah, syarak mengatur adat memakai. Akiannya di atas bukit segitigo dan mengalang kata nadata maunjua keluar agam rusuaknya ke-50, mufakatlah orang Minangkabau. Itulah inyo piagam Marapalam, talatak tiang disandi menjadi undang sampai kini. Yaitu, adat bersani syarak bersandi kitabullah. Sepanjang kisah riwayatnya 3 kali datang musibah Minangkabau di gaduh orang. Ado secara junan laya malalah tarang-tarangan mahadang cakak tuak parang bermusuh pemuko-muko. Ado pulau caru marusua memicu jalan mencido siasah paham membunuh johasuang dilalukannya. Adapun kalinan pertamu datangnya dari Subarang negari Gadang Rang Manggarang Mojopai kono namanya. Dek Rajo Raden Wijaya Patih Megala Gajah Mada mendangung sumpah pelapa ingin mengganggam Nusantara. Maka dikirimlah bala tentara di bawah Aditya Warman menyerang ke Minangkabau. Batulak mudiak batang hari mandarek di Sungai Dareh, bakemah di Pasawangan. Di bakeh tampe orang Jawa mahasah senjata parang menjadi kampuang sampai kini banamo Kiliran Jauh. Maka dikirim malah utusan menjalang Datuk nombor 2 iyo di ranah Pariangan. Ujudnya menyuruh tunduk. Ko anggan nado iparang lawan tentara Mojopai Minangkabau jajahan kami. Baik itu bunyi ancaman katu segiro tak jawab. Pihak dia Datuk ni niat kita, berundiang beliau nombor 2 mencari katu dan saukua. Rundiang dan tindak bersudahan bersilang katu adik kakak kusik labanang di gumpalan. Tersabut di dalam tambo baalah bunyi peparan. Maka datanglah anggang dari laut, ditembak Rajo dan berdua badia seretak 2 dantam jatuh taluannya di bumi kau. Bakato Datuk kata mangguangan. Setapak bapantang surui sabanang indak mailak. Walau kecaya negari ko biar kaluluah jadi abu musuh dan tetap kita hadang. Menimpa Datuk Perpatia. Ko ayah nang kadang menggalasau diampang di tapak tangan di malah cadiak pagunonyo.
Urang nanari bijaksano tuan mengakih banda keliran dibuik muaro jantaganang pada pimatang diondohnya. Dia urang balain darah, tibo disipai tak saragam. Surang kareh jalan meminteh, surang lunak jalan merusuk ayam dan sikua dua maria. Dan ba istilah urang kini, nan tuo cara militer nan mudo lewat politik, siko jalan bersimpang duo. Dek lah pueh barundiang bakarasai batandiang bagak jecadiak kato nan tidak bau juangan. Sinan talabuah kato-kato mahariak kata mengguangan. Iko kato pilihan den. Sambil marantak batu gadang balubang salawe tapak sampai kini babakeh ju. Dari situlah asa katonyo koto piliang. Sinan menjawab Datuk Parpatih jo kato lunak tak tasudu. Nan budi candoiko tuan. Sambil manikam batu minyak tabuak nan luih kesubalian. Itulah batu batikam boleh dicaliak disasikan. Konon dari sinalah asa katonyo budi caniago. Mencaliak rata beparinggo cameh kapacah betunggangan. Datang melarai Indojati bundo pulalu wapituah. Mano nak kanduangan baduo. Usah dirantang dijelokan eloklah sinta kato damai surui kapangka salah surang. Ubek jauh penyakit ampi ayah dareh kamu dipatah ulang wapikia tentang itu nak. Maka suruilah hati nan tuo kato bangungan marentak pai ilia jalan karena jauh. Sampai di bateh Minangkabau, dipakuak beliau batang kayu bersumpah bertinggal kato, tinggallah engkau Minangkabau indak di jalang-jalang lain. Itulah hinyo durian takwa rajo, supadan alam Minangkabau bateh ranah tanah Jambi. Konon barito kababuruang, beliau masuk tanah Rajang, pai dan tidak pulang lain. Sesudah tu mangguang pai, lalu dijapuilah si rajo anggang diduduakkan di pagaruyuang. Diambil karang semando bagandiang jua dia kanduang bernama Putih Jamilan. Tersabui di dalam tambu. Maka dibangunlah bali ruang panjang nan batunggak tarikh jelatang beparan batang pulik-pulik batok daun lintah buang. Balapiak rumpui lalang batabuah jo saliguri bagatang jo jangit tumu. Itulah lambang jo umpama ustan. Istana gabuh batang talih unjuk nan tidak babarikan. Beliau dibari singgasana punyo karaton Mbak Usali daulat sabat teh rantau ke dalam indak bakuku. Sebab di luar ada bapengulu nagari alah bapunyo aturan adat na membati. Kato limpahan dari raju dibandiang basa sampai balai ditimbang dek minyak mamak. Di luar ku aja jangko titah tinggal aja titahnya. Lai diturui carosinan dipakai adat Mojopahit disuruh pakai balangkon. Dirubah ke salut timbu. Diagih bakain biron diguntiang jadi Sarawa bernama Sarawabatia. Jawe alasan ke beliau, dek repot turun jonaya tuan, istana bajanjang tinggi bukan saruman bak pendupu. Diperintah jalan mengesot marangka mairi ikua, pegawai menyembah sambil tagak, sebab sulit merungkuak taruh duduk ulu karih mengganja parwi. Kuk cara orang subarang jatuh laki di pungguang indak merintang palangkahan. Nyampang kok rajo berang murka, main tangkok sawenang-wenang mencambuk mahukum gantuang, putih kan ada di sabalah. Jo bujuk rayu permaisuri lintuah juo hati tuanku, kok indak Jamilan lah mengambok. Mako lalulah ganduah Datuk Parpatih mengabek padi yudaunyo tukang panciang diri ikan. Lupo amanah kendak samang putih rantai di Mojopahit lalu berang Cigajamada. Diimbau yang akan datang disuruh pulang kota Rajan. Disarang malah Minangkabau parang basusuh bakuampe. Busuaklah padang baun bangkai bernama padang si busuak. Musuh kalah rajo berpindah bararak ke Kutu Kampa membangun istana baru di Minang banyak sansaronyo. Tinggal istana Pageruyong, putra mahkota memerintah bernama Rajo Anggawarman. Sundik bersundik ke bawahnya lalu kini bakal turunan. Baitu konon sejarahnya. Tabuak juo mengkasi orang memang tercapai sumpah palapa marabui negari Minangkabau. Tapi sabateh Pageruyong tan membangun negari kerajaan, namun Minang dak tajajah. Adaiknyo tapaliaro, rajonyo ketemu pakai luaknyo tetap berpengulu. Barakai cadiak nindak kita ialah Datuk Parpatih dan Sabatang. Menurut lagi falsafahnya sikolah pasang pepatah. Buliah duduk becisa, asah dilapiak dan sahalai. Silahkan tagak bepaliang, asakan di tanah dan sabingkah. Iyo-iyo kanan diurang, lalu-lalu kanan diawak. Biar taimpi asa dia teh kok tak kurang awak di luar. Angguk-anggak galiang namuh dalam lenduo tangah tigu. Galia? Bukan.
Ciluah? Indah. Khianat? No. Itu namanya lihai. Strategi dalam politik, siasah di dalam parang baradu cadiak di galanggang. Makonyo di Minangkabau. Bukan toh otot nama pakai, tapi otak nan paguno. Itu sejarah membuktikan, bukan sekadar retorika. Di pangka abad ke-8 baleh, pulanglah Haji nan batigo. Pertama Haji Musikin asal nan dari luar agam. Kedua Haji Piobang ulama daerah 50, dan ketiga Haji Sumaniak guru di ranah tanah datar. Sajak di Makkah lasa pakai membasuh negari Minangkabau. Dari maksiat kemungkaran kurafat serta jumut aliran sihir ilmu hitam. Maka diajalah alim ulama bahimpun sama berjuang. Berdiri harimau nan salapan komandan guru dari Kamang bernama Tuan Kunarenceh. Banyak pengikut jamaahnya orang pidari baimbaukan. Bajubah seroban putih bacukua memakai janggut, itulah tanda isyaratnya. Jo jihad fisabilillah, syahid tujuan utamanya sinan memulai revolusi. Pada awalnya je suarat, dilarang ampuk judi, tak boleh menyabuang ayam, meminum tuak dihukum indak sembayang kanidando. Kemudian semakin kareh nanengka dijapuk pasu adu narai ilang malam. Sapihak dia orang Maka parewa juara balai juru janang tengah galanggang. Dibangun pasukan parang melawan orang pidari. Baju hitam sagala hitam badeta berambut panjang nenek mama di belakangnya. Maka cabuhlah cakak di nagari ganti mencido bebunuhan lagu sekandang Minangkabau. Bak malam melawan siang ibarat salah dengan bana tasasak hitam dan putih. Pidari semakin gagah di Kamang latihan parang Sungai Pua Pabirik Badia. Konon Pulau Haji Piobang veteran parang orang Turki kini palimo komandannya. Patutlah nan hitam tepere-pere orang adat makin tersapi istana lah kacawalau. Itulah sebab karena nyostan mereka cari kambalan meminta tolong ke Ulando. Dek Rajo di Pageruyung diutuh malah datuk-datuk menjalang kepala komandannya eten karanah Pulau Cingkuak. Asia rundingan sepakatan VOC mendapat mandat parang melawan Dang Pidari. Pucuak dicinta ulam tibo, ikulah bananan diintai terbuka pintu penjajahan. Kini marato parang sabil Islam melawan kaum Kapia. Bagola alam Minangkabau bajelo mai di nagari parang mesusuh bilang kampuang. Dek surang lawan nuduo padang bajoak Jumariam. 6 baleh bilangan tahun parang mesusuh mekuampe kalah juo kaum Pidari. Bonjo jatuh imam tabuang api padam puntuang barasuk nan tinggal dandam anak Minang. Sajak masuk palakai panjang sampai menjalang Japang masuk Ulando menjadi tuan. Bak rumput di mamah Kabau umpamo sawah dek Galodo. Lai aja batin di hondohnya hanya sarantau Minangkabau. Ibarat pakan ala usai gilo maitong laborugi sinan tarumuak keduanya. Arang abik basi minaso payah mahambuh tukang apa. Pihak golongan Dang Pidari bukan to kalah masa sali indak do malu bertangguangkan. Tapi mengana mulak-mulainya tak kalau jihad dilewakan. Nyato wasiat babaikan pituah tuanku kututuo. Maka tu beliau masuk itu. Zalim membunuh sagamo orang Minang bukannya kapia bukan murtad tagak paliang. Tapi iman tauhid alun panuh orang mualaf jangkauannya utang ulama malam buatnya. Menyaru jo kasih sayang maimbau jo mulik manih bukan jo padang jo kalewang. Nyampang di hariak di gadabau inyo kalari balik awah. Tak boleh akab kabapacik duri menyansam di sembanyo lanyuk buruan masuk rimbu. Itu pitaruh nan takana kini kejadi buah ratuk tinggal lawangkai bapacami. Paruah ulama lawakare sayuk pemimpin Dang patahkan badi yang tak melatih lagi kapa apulo. Salampih pulo dek rang adat gilo maurai penyesalan cilaku nyato ke ditangguang. Jokok dirunui ke bulakang dibalik pikir bak memanggang diulang kaji bak menyapuah. Sinan tekana Datuk Sati cadiak pandai alahan panjang pitaruahnya adalah talangga. Beperingit meliau dahulu. Kok tiba silang salisiah antara kita badun sana. Pantangkan mahanguk keluar badan jan mamamak ke mama orang. Awak nan cabiak bulu ayam cancang ngaya indak memutuh. Kok kusui bulu di badan jo paruah diselesaikan.
Lawi indak panuh jaikan. Buki indak panuh adek kabui. Darah nan turun-turun nanya. Ulang berpikir ke malangkah tadorong rumit mengganjuannya. Iyo saja, kata beliau. Parang ngusai musuh belipe ulando muki aja janji. Pagaruyuanglah di jenjangnya rajo pegawai rang kumpani tuah hilang mangkuto lape. Walau pengulu laijo, kini lalareh nang kuasa tuangku manduan dan disambah adat sehingga bunguale undang ulando nama pakai. Apa boleh buat? Akan tetapi, sesuai ba undang adat, baalah bunyi pepatah. Nan elok ado manfaat nan buru ado hakimah cancang talariak jadi ukiah. Ayat pun ado berbunyi, wa makaru wa makarallah innallaha ma'al makirin. Maka sesudah mainok jemaran maitong membilang papa evaluasi kecirang kini, dek kedua balik bertimba tibulah insaf kesadaran suri kapangka palangkahan. Batu aju pituah lamo kini tabaco maknanya. Saibarat balang-alang, kok basawa bandang di udara, usah dia injo basi tagang gantiang diputuh muaronyo. Tapi himpun gumpalan dan di bawah selisiah turun sendirinya sinala kusui kesalasai. Maka bayarianglah urang nan barampek menuju bukit Marapalam, duduk di lapiak nan sahalai berundiang bemuko-muko dapatlah kato nan saukua. Pertama ulama rang pidari, kedua pengulu, tiga luak, ketiga cadiak pandai ke ampek tuangku pagaruyung. Adapun isi keputusan meletakkan adat atas syarat letak dan tidak cari tangga. Itulah inyo adat bersani syarat pasandi kitabullah. Mbak tunggak inggok disandi, mbak pisah rasul tak mungkin entah balipe alam langku bumi cahaya kiamat datang. Kali ketiga bilangannya Minangkabau 32 orang sangke Soekarno memerintah sesudah hatta tulak pungguang. Antah kok dandam mojopai ataupun sombong nyata kabua. Soekarno melenggang surang berundiang bakato ciek salah dan tidak makan sapu. Uku aja jangko tak tapakai, alu aja patut tak paguno, tunggak nyanjak dari sandi. MPR lalu dibubarkan keluar dekret 5 Juli sinan balipek demokrasi. Bak kabau mahampang jalan sia menyilangkan edaram sumbang kecek masuk penjara. Itulah diktator orang namakan. Kalau di kana ada ulunya orang satolan sagandiangan. Cotali dua sapilin satu Soekarno dua tak takato jedewi tunggal. Kini Bung Karno manggalasa ubah orang gilo waladiang. Saketek sasa kepaata dinalanya ditinggalkannya sampai kini mangaluah cuo. Dek luruh makanan tiliat kok bana manahan bandiang. Walau sebalik rang mangguak Minangkabau menggaliang surang menulak titah di perintah. Sinan berdiri Dewan Banteng amat Husin pucuk bulek. Jago dubalang parik paga tagak juaro tangah balai seratu upai saradadu. Sakato niniak jumamak sebunyi Imam Jokati cadiak pandai mahayun langkah. Satampuah sararak pai mahampang ayah gadang lalu. Mencaliak taruah labat tampin kukuak kok lai bertimbalan. Aku bangun bagarak Dewan Gajah Utara mulai bagolak simbolon tampuak tangkainya. Kemuruah sorak di salatan Barlian namun pendekanyo. Dewan Garuda mengatapak jalan mairiang sabarisan samu sekito samungkaswi. Di sungai dareh masu itu, dapatlah katonan sayo bulek rundingan jemu pakai tagak talewa PRRI Pambandiang pusat di Batawi. Dek salarui salamun nangko nan tinggi awak pucuaknyo nang gadang awak banianyo kini tandan dihoyak urang. Maka tibo suarat ultimatum. Soekarno bangkit simbabau mahari mantam tanah isinyo menyuruh surui. Di dalam masa 3 hari ko indak langkah diganjua tuak je parang tentangannya. Pihak dia urang nan batigo dijua mengko di Bali patui sebelum kilik datang. Ancaman dibawa lalu garega lawan garatak cakak nan tidak tailakan. Siko galanggang berpanjangnya kalam bakabui tanah Minang. Seumpama labah mengirok langit galok dek kapatabang mahujan bom bajatuhan. Dilawi bebarih kapabasi menyapu pantai Jumariam sarik sikuci menjubarang. Pihak dek urang si pangkalan mencali alek nala datang. Dinanti besoka je carano disiram mortir bareh kunyang sinapang masin pidatonyo. Salamai datang musuh lamu kini bangkalai besudahkan dandam takarang jak dulunya. Cakak batintak baku tintiang sarang menyarang dinarami cido mencido dinalangang. Darah hidup mana sungai timbun betimbun cando bangkai patiak dan tidak tahu asa. Urang berdeking surang-surang.
Si Alek dibantu dek Rusia langkuk 100 kapal capuang. Si Pangka ditolong Amerika 100 geren je basoka urang manggalih tu namun. 3 musim parang basosoh cakak nan alun makalahan usah kalindok tambah garang. Kok nyampang tak kunjuang usai tampan keluluah keduonyo. Manang ko raso tak mailo kalah hanya tu cilakonyo siko tarumuak majuaru. Maka berundiang ngurang di pusat mengkaji rugi je labo lah tabak karak dari nasi. Maka diusai silang salisiah. Bagan jua suruh ke Pangka kita babaliak ujung sana. Diajak musuh bayo diumbuak je kato manih keluar suarat pengumuman. Isinya kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi. Parang ucok sangketo habis asa dan tidak sabut singkok sasik juga wa tak jeto. Kalah bukan manang pun tido cara no damai ditatiangkan di gatok pusat jo daerah badi indak malaktif lain. Tapi stan, disiko minang tagi jauhnya. Lengah dek rayu tukang ganduah jarek disangku rumpui juo lah kanai mangko tekana. Kini apolai kadayo. Suligi lapeh dari tangan upas sardadu dijinakkan. Nalia di tali panjang menyalak rantai tekanak masuk ke kandang cie-cie. Api padam pun tuang barasuh. Salibu tumbuh di jarami unjuk dan tidak babarikan. Kaba alai. Setantang TP sukarela nan satu berjuang dahulunya kini menjadi sarok balai. Sikola putih di tengah jadi alun bagak menangguang bak kain sayuit ke baju. Namuh bana masuk TNI rapor lesirah dari awal. Dibilang veteran alun pulo induk samang tak mau tahu sialah hurang nan peduli. Kasudahannya tarapuang ngapuang tak anyut tarandam-randam tak basah. Tiok liku tiok tersampang kayuhkan diri surang-surang. Hampo samusim 4 tahunan. Hangui salampih generasi apo ketenggang Minangkabau. Balanjut taruh ke bawahnya nasib tawarih bagi hadiah. Ulah de merek pemberontak rabuang tagun jadi bambu bungo tagagok jadi buah taruak mudo diranggui urang. Walaupun indak balapatkan bukan menjadi undang-undang, tapi dilaiannya tu makna di batin saya terasukan anak Minang kamasak cemo. Kamasuakkan tu ala bahampang jadi pegawai balarangan di kampuang negari langang di rantau piti lasari badan bertambah tu juo. Ditukar bana celok bulu diganti udin jotono dialih samsiah ke saminten. Tapi di kukuaknya to kinantan di paruah jaleh Minangnya lasuang berpagar ke bermain. Mungkin dia ulah dendam lama stan sunduik bersunduik musuh batin. Dia urang setolan sarombongan dan samu bagolak dahulunya indak merasai dan dirasai. Tapi bamisa pantun nurang ke buah ratok dia nan tuo kehandai-handai dan mudo. Banyaklah talang mengulampai tibo di pandan papek bana. Banyaklah urang nama rasai tibo di badan tapek bana. Rata tangan sisiak cilaku malang menimpu Minangkabau sadang di bawah roda kini. Baik itu nasib penanggungan sampai Gestapo berkhianat karate dikocok di Soeharto. Batu wajuo pengajar alam tersimpan dalam pepatah balah bunyi lapatnya. Setinggi-tinggi malantiang suruitnya ke tanah juo, sejauh-jauh tabang bangau wabaliak juo ke kubangan. Baitulah nasib Soekarno lah tibo masuk ketikonya. Urek lapuak pucuak maranggeh dipupuk badai julim bubu kini rabah teguliang batang. Bukannya tumbang di baliwang stan nindak tetakuak kapak gadang. Pisau sirawi merabahkan anak sekolah nama hoyak banamu kapijo kami. Sialah orang kemenyangko putiang taguah marara ulu ambalau membawa tangga. Talampau sayang ke PKI awak ditundo masuk ngarai. Dihalau-halau diambek dihasuang jo Dewan Jenderal. Sinan Gestapo mengkhianat Soekarno dihondohkannya. Kini anjiang menyalak tuan tentara lah balik gagang. Ulah komandan didabiahi lubang buayo jadi sasi baliau pembayar utang. Tamat riwayat orang gadang. Talipua paneh 6 tahun dirawa hujan sagadaba jaso nalamu hilang lalai. Lanjutan daripada itu antah samun antah korampok antah meminta elok-elok turun sahalai surek ibah bernama surek super semar bakeh di balang si Soeharto. Kini pengulu mengalupak dari Soekarno orde lamo kepada Soeharto orde baru. Ba pulo makan tangannya danga barito dipapakan simak dek sultan jaleh-jaleh. Ramo-ramo sekumbang janti kati endah pulang bakudo patah tumbuh hilang baganti karam ia tumbuh di matonya.
Biriak-biriak turun ke samak, dari samak turun ke laman merauk ke tanah batu. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kamanakan saku diganggam Dek Soeharto. Dicaliak singa paneh pagi stan panuah larunggo-runggo hati kambang arabu amborayat. Ombak tanang angin salasai hujan taduah kabuik pun tarang batulak kapari kualu. Salasai saja pelayaran, sarantak kilek pandayuang membalah lawi baharulah pulau lanyato ke di jalang. Alhamdulillah, syukurillah. Sapueh-pueh marasai salamu-lamu menangguang, kini kok nasib ka berubah orde baru tumpuan harap. Bemulai candu kayu lai lantiak kayu kabajak tak kahado tampan tawau. Dulu bangkalai PRRI, kini Soeharto menyudahkan. 3 buah jenis tuntutan. Pertama, PKI dibubarkan. Kedua, ganti kabinet. Ketiga, ratokan pembangunan. 1 je 2 lah balaku dinanti rareh nang ketiga. Usah besuonan bak lamo dulu aya nang gandang sawah di ilia masyak kuntang sabih-sabihan makamanakan. Sawah jaladang di daerah Kabau Jebantiang dari luar, nan kanyang urang di Jawa narancak kota Betawi nan lain menggigit jari. Itulah lukih gambarannya selama dipaci orde lamo. Pihak dek mama orde baru, tangih kok lai dapet pujuak tagamang kini lai bajawe. Mulai di kakak pembangunan. Jalan dibuat lawe-lawe, pabiri tagak tiap sudui. Surau munsaji didirikan sekolah impres bak disamai bandes mailia dari pusat. Musuh Soekarno dahulunya yang dipasuang dalam penjara kini keluar dilapehkan. Hamka bebas dari Salembah, Nasir buliah ke Makapai sahrir tadanga suaranya. Pembalih jaso anak Minang satu mahala orang PKI, mulai malokak sisiak Malang baransu alurih buluson sang puda ala merek pemerintah. Tak singkok laweh pintukan tua. Masuk tentara je pegawai jadi camat jadi pejabat sampai mentari di kabinet. Ulama lantang bepitua jadiak pandai mulai baku kuat nanya sumangai anak muda indah di sisiah orang lain. Tapi ndak lama Ustaz. Dek jaso tanah kaleriangan tajunan ayah turun tabiang ambun je kabui melinduangi batuang lagadang serumpunnya. Rabuang membaci bekuliliang rueh panjang meliwak-liwak rimbun rampak sepenuh rimbo. Siko takabua mainggoknya. Dek jaso tanah bakeh tumbuh badaun taruak penabangan. Kini beransua rimbun rampak. Lamo-lamo urek mencakam batang gampa dahan melampai pucuk menjulang langit biru gadanglah kayu sarumpunnya. Kini baringin tengah padang tumpuan buruang tabang jauh pidoman dagang lalu linteh sajuak belinduang di bawahnya. Lah kasih paik batang beringin, baa si paik dia beringin. Awak nan taguah tagak surang tibolah sombong juta kabua. Lupo ke tanah menggadangkan indak tekana jasu ambun karisiak masiak malambuaknya. Kini angin tahambek lalu paneh ke bawah tak menyampai rumput dan indak tumbuh lain. Buah diharuk ka manganyang inggok di ujung-ujung rantiang gadang barimbang rasu indak sekadar makan buruang pipi. Pucuk kaulam jandiarok, daun mudo tak menjulai. Antah ke urek menggantuangan aka mencakam ke bawahnya meninjang batang nalatagwa. Baitulah sifat beliau ko. Cadiak buruak nak tagak surang tinggi karena nak maimpok panjang mengkasih nak melilik gadang lah nyato nama lendo. Duduaknya indak terpampeh kok tagak pentang tersondak titah tak bisa dapat bandiang musawarah jauh sekali nan ado umpuak rekayasa. Segala dubalang rang pandeka dukun jadatu tukang hambuh tagak memaga bekuliliang. Dek awak memangku nenek mamak pangka jahulu dalam kaum. Harato ulayat dipancangnya pusako tinggi digadaikan ganggam bau untuk baki hanak kemanakan tagak mencangmi. Sesuai pak namo nan malaki harato sajo pangananyo. Awak kaya orang mularai ala jo haram tak betumang nan pokok sari uncangnya. Kalau dibanding jenan lamo balain saik parangainyo. Nan tuo garok dek kuaso nan kini cama jo harato bak baru waktu kaju cigak pai harimau datang singo. Salah arah, salah kaprah. Kalau berbalik ke negari diarti dimaknakan membangun bantuan negari meniru Said Nalamo. Itu tak mungkin. Dan bak memakai baju sampik kini dunia lah berubah. Tapi menjahit baju nan baru, nan polanya jaleh berubah mode kini, potongan kini dasar kainnya itu juga. Pepatah adat mengatakan sekali ya gadang, sekali tapian berubah. Namun nilainya tetap ban alamo, ayah mailia dari hulu tujuan tetap ke muaro sungainya tak pindah-pindah. Mungkasuknya indahlah lain.
Apapun corak nagari, inyo tetap di lingkungan adat-adat juo tulang punggung yang secara rujukan ju pedoman indak beranjak dari situ. Format bulia batuka, bingkai bisa diganti, gambar nalamo ke dipasang. Mengaplikasikan nilai-nilai falsafah Minang tertuang sebagai sikap mental dalam mewujudkan masyarakat Minangkabau modern yang islami. Baik itu kira-kira bunyinya dalam bahasa populer kini. Melihat bangun karangkonyo sebagaimana rumusan perda, bantuan nagari yang dirancang nyatu lalabiah sempurna. Sajak dari memilih figur taruh menyusun perangkatnya tatanan pemerintahan maupun manajerial sesuai tuntutan masuk ini. Ko dulu wali nagari tabateh sehingga nenek mama dipilih di rapi adat, kini buliah sumbarang gala pilihan langsung anak nagari. Kriterianya alua jepatui, salingka aturan main nalah diatur menurut perda. Sehingga basuo sosok pemimpin dan cakap intelektual panutan punya wawasan babudi baiman pulau. Baik itu pun ragam lembaganya, sistem kontrol je pengawas, anggaran je pendanaan sadonyo langkok terkondisi. Maka buliahlah diumpamakan negari di era kini ibarat sebuah negara kecil. Inyo ba presiden itulah wali negari. Cukui kabinet eksekutif perangkat negari istilahnya. Ada pula ba legislatif semacam parlemen di negara, yaitu BPRN, Badan Perwakilan Rakyat Nagari. Kok di pusat ada bamui Majelis Ulama Indonesia, di nagari ada bamuna. DPA ukuran mini di nagari bernama Majelis Pertimbangan Adat dan Syara. Sedangkan lembaga kan Kerapatan Adat Nagari umpama MPR di Jakarta. Inyo tak satu memerintah, tapi pusat jalau pupunan ikan rabah tagak bangun nagari taganggam arik di tangannya. Tentang stabilitas putar roda pemerintahan, ko alun stabil itu biasa. Kita di dalam transisi sedang mencari-cari rasu. Dima senjang sinan luruhkan dan pangka lai sayo samu sekito samung kasih membangun nagari surang-surang. InsyaAllah, golek ketibu di nandata tak lulua indak ketanaman. Utang diansu mengkolan saya kakok diawai mengko sudah kato disabui mengko dape. Itu pituah di nantuo kita na wajib memakaikan. Ibarat bermain bola berserak di tanah lapang sama bakaja besi capek. Tujuannya hanyalah satu, yaitu mencari tuah kemenangan menggungguang boko ju piala. Usahkan tersebut kalah podo saja ulai tak rajan baitu tekad anak main. Kini peluit lah bahambuih. Kau kan pandai surang-surang mengucuk menggiriang bola maharak ke gawang lawan. Tapi ado nan kerikana. Urang sabaleh nan pemain itulah tim banamokan karayo samo nan batuntui. Ijan bak kanda awak surang. Bek maju melalah bola benteng kosong daerah tinggal. Kiper satu mengajar pulo mahambua keluar sarang gawang tersimbah tak batuan. Sayok kiri jo sayok kanan samo bapusu juga landang. Kaki kawan bersimbek juo offside taruh sebanta free kick berkepanjangan. Nyampang ko itu nan terjadi stan. Usahkan sampai ke final konon maharuk nak juaro, tibo di babak penyisihan awak tapacua masuk kotak, malulah nyatu ke ditangguh. Dek sabab karena itu. Kalau nak sukses di lapangan, tunggulah tampek surang-surang huni posisi masing-masing yang disiplin jago daerah. Pangulu tagalah jo adaiknya, ulama membina syarat kadiak pandai bidang sosial parik paga jo keamanan. Bundokan duang ambil peranan pemuda taguh je bidangnya seni budaya olahraga. Sadonyo kompak terkendali opor maupor sama kawan patuah kewasit na memimpin. Rumah pusako dahulunya banjuang bagonjong ngampek buatan tukang Minangkabau. Bamusim diuni orang kini lah balik kenan punyo. Sesudah dicaliak di pareso nyatolah mumuak pakayunya. Tunggak condong sandi larata paran tagajai lapeh pasak rasuak palanca lamaranggang. Jariau nu patah pulo. Atok tirih kasau lacaya lantai lapuak janjang tagantuang dindiang nan tidak elok lai. Baitulah misalnya umpama nasib menimpa Minangkabau salamu nagari hilang. Akibat adat tersisiahkan ninak mama hilang kuasa nagari dilipek orang.
Lungga kabe raso bakaum guyah hubungan ni pabisan. Kok malu lah bagi-bagi kamanakan putih pangarang. Mamak tak tahu je mamaknya pangulu dileceh orang anak buah serak berserai. Dalam dan daripada itu, ulah dek badai dari barat teknologi datang malasau. Rompaklah pagadin yang adat lipua supadan limbagonya. Sopan santun dalam moilang baso-basi indak tak pakai alu aja patut tak paguno. Apa nan jangga kalamari kini jadi barang biasa. Kok dulu tak kata sumbang larang pentangan dek dan tuo buruak pandangan orang kampung indak lai dianggap salah. Sadonya lah biasa. Lah habis miang dek bagi sia habis gali dek gali tiak alah biso dek biasa. Jokok mencali ateh rupo menilai ateh nanado setantang parangai mudo kini. Jajok tibu hati menyumpah raso bermain muku tangan. Mengecek indak basi tinah bujang jogadih tak babateh mode pakaian ganji-ganji. Nan jantan badukuah lontin bagalang besubang pulo rambut becolok balang-balang. Batino pakai pintalon bakawih babaju sampi tasimbah ateh di bawah adang puseknya lah menjujai. Kok sumbang nampaknya calo usah tagua sembarang sapu bisa melonjak anak baji. Sebab ayah mandehnya tak melarang mamak kanduangnya bersilengah kok kunun urang bakuliyang. Nan rumi gaeknya bangga stan mencaliak gaya anak awak lai serupa urang pulo. Atau malah ikut-ikutan meniru lagak orang kini. Angiklah tadah dari cangkia tukang pancing dijujui ikan di siku bana tabedonya. Surang-surang adonan nekat. Dicuba manasiati dibari pituah panjang senjang berbalik kanan bana. Tapi bak mahampang ayah jual mendinding kita tapak tangan di ruang jari tampak jual. TV menyiar bilang channel PCD murah balinyo. Film porno di rental urang biskop menjarah masuk bilik gadang ketek satu menonton. Kesia mamak keberang. Itulah mode musim kini. Setengah candu batarati saulah dalam bagawa kajudi inyo tarambau. Langganan togel jobete nomor kode buah tutuanyo gilo bahampok ibataruah. Atau minum bamabuk-mabuk ganja narkoba sabu-sabu kalimpan siengan ragayeknya. Sapia ABG gadih tangguang sampai nang kasa mudo matah lapih nan tidak tagu balo. Bak pintu tak gajah pasak serupa gawang tak berkiper. Lalu di patiaknya manggua, lalu di kampungnya larata adang pulau ngajak kapah. Caliak pulau nan tua-tua ustan. Walau surau setiuk sudui menggagau sepekir besautan. Di luar lapau besasak palanta karami juo. Lapi domino baku catak karateh kunyang namagantiak otawa buru besidare. Buya taunya berceramah kati sekadar bakat tubah. Taat syukur engka tersarah nampangka ampau tersalek. Datuk nampak di barale atau menanti tamu jauh. Batandiang gagah bersilagak sinan pepatah teranganyo tambo dibacu baku rasai. Nan basuo je cadiak pandai tunggu proyek masuk kampung. Atau sekali 5 tahun menjalang urang ke pemilu calik menyalek urusannya. Basuo malang musibah terjadi silang selisiah. Urang anggan menjalankan tua mencari ubek panawa menuntut hukum keadilan. Sebab ukuran salah jabana bukan di kitab undang-undang stan tapi diragi karate cetak diangku sudut ke sudut pagar merauk tinamannya. Itu dulu mak. Dulu di zaman Orde Baru sangkit dipaci urang bagak masuk nanalah kita lipek. Kinilah alam revolusi kita babaliak penagari. Diusai babak nalamu, dikocok karate baru, diulang main berseluruh sinan kabangki batang terandap. Dengan babaliak banagari itu artinya merubah sistem. Dari sistem gaya lama dan hierarkis sentralistik kepada sistem gaya baru dan otonom demokratis menurut pola Minangkabau. Merujuk ke pemerintah pusat sebagai lembaga eksekutif, tanggung jawab wali negari bukan kateh tapi ke bawah ke bakih rakyat yang dipimpin melalui lembaga legislatif ialah BPRN namanya. Fungsi karajo BPRN mengontrol pemerintahan, mensahkan anggaran jabalanjo, membuat menyusun perna peraturan untuk negari ibarat undang-undang di negara. Sedangkan rapernanya selain dari kenagarian bisa jualah dari mamas dari muna ataupun kan. Maka stabilitas roda negari bisa tauji terciptakan kok kasado organ negari bisa berjalin bakulindan sesuai aturan main.
kompak terkendali, paham posisi surang-surang samo setimbang saukuran. Nyampang kok kandua salah ciek senjanglah tali sepilin putih narumi maulehnya. Itulah peta juga gambaran teknis formal jalan masing. Dek cancangkan dua sagaragai kapanan dua selabuhan, pertamu tubuh tampak rupa kedua nyawa tersembunyi. Naknya saikik saburumbuang sajinjiang laya jabatin, kok sehat organisasi taguh lapulo landasannya, visi je visi nama turui. Nah, nan menjadi nyawa di nagari, indak lain indaklah bukan ialah adat nama pakai 100 syarat nama ngatu. Santano tali adat indak mengabek pasak syarat indak mengungkuang, apalah nama bedakan antara desa di nagari. Lah diputar kepala bidua, dipilih sistem banagari tapi menjauh dari Minang. Itu karajo sio-sio ubek laki pantang terlampau barulang sakit nalamo dukun menggeliang menawari. Dek sabab korni itu Ustaz. Nak taguah berdiri rumah letakkan sandi di tunggaknya adat nusarak ke pendasi. Walaupun gampo bermusim badai datang limbubu tibo angin mesabuang kiri kanan rumah gadang karabahalun. Mangko mailia banda adat. Naknya mencucu au sarak sarantak urang nemarampe. Pangulu pusek jalonyo tuanku di mimbar dakwah cadiak pandai taguah jubuek parik paga tagak menjago. Itulah beliau menamakan ampek jinih dalam nagari. Pejabat indak berbintang pemimpin informal istilahnya tulang punggung dalam nagari. Segala buhu adalah guyah di sanan pasak di pahare. Siso bangkalai tangkarangko samo dikakuk disudahkan. Tacicia petik dijapui terserak makanan pilih elok dipakai jurundiangan dua dibuang jemu pakai sinan nagari ke Sumara. Tapi kok kan dua tali pangabek sababan kayu tainayo berserak sepanjang jalan. Jokok lah itu nan basuh samboyan berbalik ke negari ibarat si pongang tengah padang tinggal kajadi retorika hanya sarantau Minangkabau. Undang pepatah mengatakan, Ulando babenteng basi Minangkabau babenteng adat. Sebagai benteng Minangkabau paganang kokoh dalam kaum dindiang nan taguah di nagari adalah adat Jolimbago. Kala dicaliak salamoko. Ulah dek lapuak pagarannya dindiang memuat tueh kok lamah. Malah sau musuh dari luar leso susunan masyarakat. Maka untuk malantai sabalun luluh memintai sabalun hanya jauh. Pihak pangulu pemangku adat paralu menampuh ampek jalan. Iko nan patut disiangi. Yaitu, 1. Mamupuak wawasan pribadi nak tumbuh pamor jawibawa di sinan lidah kemasinnya. Sebagai pucuk pimpinan, penghulu figur panutan, contoh tauladan masyarakat. Selain ilmu bidang adat, cabang lain paralu jua paling kurang pokok dasarnya. Tapi nan mutlak tak boleh hindak, berakhlak, berbudi halus karakter jiwa pemimpin pribadi nan tidak cacek. Sio-sio utang katumbuh pandayung membawa luluh dukun maubek sakit pulau hilanglah rono nenek mama. Yang kedua, menyusun barisan nenek mama, membina konsolidasi urang sakorup Salimbago. Dek duduk surang bersampik-sampik, duduk banyak balapang-lapang. Nan barek sama kiringan, nan jauh sama kinampia utang lansai karangko sudah. Patut nan usang di pabaru, nan lapuak kadi kajangi, nan elok pasak di pahare alu aja patut saukuran. 3. Menjalin kerjasama koordinasi je pihak lain unsur-unsur di masyarakat. Dapat memberi menerima bajambo baulua jawek samo menjambo menyampaikan awak panuh orang taisi. Sebagai misalnya umpama, memproduktifkan harta wilayah, memfungsikan lahan talantar sungai danau gurun jerawa, menggusur sawah pusaku untuk bangunan sarana umum, atau paralu bantuan fasilitas untuk kesejahteraan anak buah sadonyo menghendaki hubungan baik ju pihak instansi bersangkutan. Dan gampe untuk tujuan pewarisan sarata suksesi kepemimpinan paralu membina anak muda. Adalah sangat dibutuhkan kaderisasi kursus adat kepada generasi penerus di belakang. Di saat zaman bakini, indak masonyo batu tua panjang maurai tambo barang kuno bahandai bermisa-misa. Paralu forum diskusi mengkaji adat di ilmiah logika dan masuk akal. Sebab mengkobai itu Ustaz.
De uranglah terpelajar, nalarnya lah tinggi-tinggi paralu metoda penyampaian sesuai jo alam pikirannya. Simbol-simbol mesti diusai, kata bayang diterjemahkan, pepatah ditafsirkan. Saatnya lah kan di nagari, elkam di pusat di daerah, menyamai baniah nan boneh buliah selesai petahunan. Sebagai unsur orang ampek jini, ulama itu perangkat adat, bertanggung jawab di bidang syarak di dalam kaum surang-surang. Mulai dari imam sembayang taruh ke khatib ateh mimba urusan faraid di jenazah, sampai pun memimpin doa itu urusan imam khatib malin tuangku ya Maulana. Dalam kabinet pegaruyuang, menteri agamonyo ialah Tuan Kadi betampek di Padang Gantiang. Rajo pun ada bertigo bernama Rajo Tigo Selo Tri Tunggal Basukininyo. Beliaulah rajo ibadat tinggalnya di Sumpu Kudui, timbalan rajo nombor 2 rajo alam jo rajo adat. Saya riang jo balik ke negari. Kok buliah pinta jo pinto peran ulama ditingkekkan nak nyatu sebuah bendangnya. Kalaulah tadi disampaikan ampek upaya dek pangulu, paling kurang ampek lah 10 langkah diambil dek ulama. Yaitu 1. Khusus pemangku adat Imam Khatib, malin tuangku dalam adat. Hendaknya dipersiapkan, siap ilmu, siap je mental, gala dan tinggal gala saja. Minimal layak diimamkan, elok bacaan tajwidnya, paham je rukun dengan syarat. Bisa pula baca katubah, akhlak tinggi, berbudi halus jauh dan dari cacat cata. Sinanlah baru basuonyo, tajam dan bisa dipakuatkan tali dan panjang kapalilik, orang berfungsi difungsikan. Dan kedua, merubah metode dakwah dari monolog ke dialog, dari batu tua ke amalan. Mengkritik dari mimbar itulah hak dia ulama. Tapi kritik tanpa solusi bahaya jatuh ke pasia. Hendaknya jan ado sak wasangko. Oposisi baka panjangan gilo mencaci ceramah sekadar profesi. Ulama adalah idola, panutan di masyarakat, figur dan suci di negari. Sesuai je putiah pakaiannya, ibarat hitam dek pangulu, ungu tibo di manti warna sirah dek dubalang. Dan ketiga, menanamkan semangat kompetisi fastabikul khairat di negari. Dia ulama pewaris Nabi indak memilah-milah umat, tapi dalam bermakruf nahi mungkar menyamai iman dengan takwa. Indak salah bukalah dosa kalau balomba dengan bayar. Ikolah kiat orang Saiswa mengislamkan tanah Minangkabau sampai menyebar berkuliliang. Dan kampe keadat bebayat sangku pengulu dianggap partner. Walau lahan pia 2 abad, namun doktrin falsafah Minang, adat basani syarak-syarak basani kitabullah masih berproses sampai kini. Dalam membangun masyarakat, Minang modern dan islami menuju khafah samparono adalah tugas di ampek jini alim ulama di garis depan. Dek sebab karena itu, adalah arif bijaksana, kok nampak simpang jalannya, adat keluar junjung syarak, samo disilau kaureknya, bau diskusi ni nak mamak buliah nak samo diluruskan. Ado kalonyo dek kurang paham tentang adat, talamun alun bakakeh talipe alun bakambang balain tampek memandangnya, dikatokalah adat nalah menyimpang dituduh melawan syarak. Umpamo larangan kawin sesuku, pewarisan kekemanakan, ajaran salah dalam adat, hukumlah nyatu di agama. Katonyo, atau di dalam alua penitahan orang menyambah ke pengulu, itulah syirik hakikatnya. Dipahami bunyi pepatah, ko harimau bana di dalam kambing yang laju kaluakan, munafik, kata beliau. Tak kayu janjang di kapi yang tak ameh bungka diasah, bodoh. Tak impi nak diatih terkurung di luar, pengkhianat, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Maku, dek kaluanyo di pengajian, baragam komentar masyarakat orang laragu jo adatnya. Tersinggung pihak nenek mamak badan tiang silaturahmi antara orang dan baduo. Jangan sampai itu terjadi, paralu duduk berapak samo disilau kaweknya, nyampang senjang adat jo syarak, karamlah alam Minangkabau. Dan bak pituah bunyi pantun, apalah bunyi pantunnya, pinang sinawa anyui ilia tersampang di pembeloan, ujuang jo pangka na bagi sia buah di tengah maidokkan.
Sebagai intelektual, golongan orang cedek pandai nan ba umpamo sutradara, menterjemahkan skenario, mengatur akting si palakon, menyusun lampu di kamera sehingga selesai jadi cerita. Nilai-nilai ajaran adat pasan kandungan dalam syarat diracik di programnya menjadi pola terencana untuk ditakyang ke masyarakat. Ko ekonomi ke dikakuknya, seni budaya ke dibina menggarap kooperasi JPPR ataupun sosial pendidikan, tindak keluar dari bingkai koridor adat dengan syarat. Maka di dalam mencari bantu format babaliak ke negari, peranan cedek pandai sangat dominan menentukan. Samisa mewujudkan sosok nan baru dari semboyan back to surau. Mesti dicari metodanya nan praktis menghemat waktu memenuhi syarat pendidikan. Modern tapi Islam, menyerap nilai budaya. Sehingga nanti di masa datang, layak angkatan penerus Minang, generasi tangguh tahan banti yang punya intek saratu iptak mandiri dan siap pakai. Sistem surau tempo dulu lah mencetak Hatta Jo Agus Salim, melayakan Nasir di Buya Hamka, ya Mintan Malaka Rahmah Rasuna Said. Tapi upaya mendaur ulang lewat surau di abad lalu itu karajo sio-sio, dan bak memakai baju sampi memudiakan naya kaulu. Tidak mungkin. Jadi pola apa yang kita pakai? Menerapkan pesantren ala Jawa? Itulah proyek cedek pandai kaum intelektual terpelajar ahli pendidik Minangkabau. Urbanisasi ke Kota Gadang arus merantau keluar Sumbar indak dapat diambil-ambil. Inyolah lamu membudaya kini menjadi kebutuhan. Semenjak dekade 60-an lingkup kabut karantau urang termasuk golongan nenek mama. Sehingga timbul pantun keluhan semacam protes anak buah. Bungo padi, bungo anjalai ketiga ju bungo palo, di mana negari kesalasai pengulu merantau pulau. Nah, dalam berbalik ke negari, apakah perlu dipulangkan? Melihat tugas jo fungsinya pemimpin jo dan dipimpin indak buliah tajarak jauh. Itu fikiran orang awam. Tapi lain pandangan cedek pandai. Niniak mamak di perantauan usah dipanggil dipulangkan. Malah banyak untuangnya beliau di tanah rantau. Ikulah pertimbangannya antara lain. 1. Di zaman global kini nangko dunia semakin ketek, hubungan semakin pendek. Dengan kemajuan teknologi di bidang transportasi komunikasi, Padang Jakarta tak berjarak. Jo HP bisa babisiak pulang ke kampung di Matakana 2 jam kurang sampai di rumah. Dan kedua, di rantau para luar pengulu. Sebagian tinggal di kampung, nguruhlah warga dan di kampung. Sebagian biar di rantau pimpinannya diperalukan. Tidaklah efektif itu namanya. Kalau bapusu dah tua di negari, kemanakan banyak di rantau. Dan paralu yang dibutuhkan adalah pemimpin dan peduli. Tahu je tugas kewajiban membimbing anak kemanakan mairi merantangkannya. Laibana tinggal di kampung badakik basuh tarif, tapi rimbun ko indak memayuangi laweh dan tidak malapangi apalah arti bapangulu. Sabaliaknya puluh, datu awak lairang hebat, urangnya banyak aratu batitel sarjana profesor pejabat eselon ateh. Namun tinggal di rantau orang, sari nampak jarang basuh, usahkan mauwih kemanakan mikikan kampung halaman juga lapun beliau lupu. Buat apa om? Pulangkan saja itu datuk. Pendek kata singkik rundiangan stan, nan diparalukan di anak buah adalah pemimpin dan memimpin. Domisili bukan masalah. Dan ketiga, dengan adanya Bapangulu, tagarap potensi rantau membangun kampung di negari. Ide juga gagasan, skill keterampilan sampai kemudian batu buat di rantau orang. Itulah asli Minangkabau ibarat tanah hulayat dan alim terjangkau menggarapnya. Nang gampe untuk masuk nang katiboko, aliran dana untuk kampung bukan lain bantuan santunan bersifat pribadi insidental, tapi subsidi bakal lanjutan terpela dan terencana ditangani secara profesional. Kita kenalah tahu juga, bahasa sajak negari tawih kabupaten sampai pun tingkat provinsi, PAD Sumatera Barat kurang tinggi konon dibanding orang lain. Maka di era otonom macam kini, nan sawu ayah mandikan diri tidak bergantung ke Jakarta, untuk biaya rutinitas terpaksa makan ke dalam terlampau barek beban rakyat. Kalaulah itu sampai terjadi timbullah image masyarakat, elok yo caro alamo otonom membosan saya tercimo babaliak ke negara.
Sepanjang barih melabeh undang pepatah mengatakan apalah bunyi lapatnya. Pengulu sadat ulama sekitab manti sebuah hukum dubalang samalu padusi sarasam. Maknanya indah lain bahwa segala organ di masyarakat fungsional untuk pemimpin supaya sakato setindakan satu visi satu misi membangun kampung jenagari. Fungsi dubalang dalam adat mandindiang bahaya dari luar menjaga tarati di dalam sehingga aman telinduang laya batin saleso umat sanagari. Inyo dikatakan samalu. Artinya indak basibak kemanakan bukan mesisiah anak buah samur jago rigobalo. Sifatnya baayam dan tangkeh digalanggang. Capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pemacah. Pengabuang batang tabalintang pahoyak sarang penyanyi. Sensitif juga keadaan. Tanggap membaca situasi. Capek dalam bertindak fanatik tak namu kalah menjaga citra dan martabat. Tersabui orang padusi sarasam saparasaan saino samulia satua secilako. Perempuan di Minangkabau diimbau jebundokan dia. Beliau diumpamakan limpapeh rumah negadang pemaci aluang bunian pemagang amban jopurwa. Mengkasihnya apa? Yaitu mahatun rumah tangga manajer di keluarga bendaharawan dalam kaum. Bukan fisik aratu saja. Juo moral spiritual akhlak ju pendidikan. Sehingga tarujuk talahiakan rumah tangga dan sakinah, lingkungan dan sejahtera masyarakat dan bermartabat. Menuju negari dan baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, negeri yang aman, sejahtera di bawah ampunan Allah. Itulah kandungan falsafahnya Banagari. Angku-angku di sanak pendanga penggemar balerong dan budiman. Itulah saja uraian kami curai peparan rang balerong tinjauan salayang pandang tentang babaliak ke negari. Antah tersabui dinan niyo mungkin tabaco dinan bukan. Namun dan utang dek kami menyampaikan unek-unek partisipasi sumbang saran pokok fikiran sepanjang program balewakan. Yaitu cito dek kita nama samu anak negari Minangkabau di kampung lepeh karantau tentang babaliak ke negari. Joko tarosok dinan boneh mak, itulah rahmat dari Tuhan syukurnya amat salamonyo. Nyampang tak kacak dinan nampo tembak tak sampai ke alamat malanglah kami nan betutua. Ibarat malapeh badia pacah, uci habis mensiu hangih piluru baliak kesambang yang malu nak kami gungguang sorang. Maaf kepada nenek mama, ampun kabakeh imam kati. Usah kami diberi hutang ijan menjadi upek puji kepada Allah tobatlah kami. Mohon izin kami babaliak, bararak pulang ke Betawi, hingga iko kalam sudah panjang umur awas 20 lain kali bertamu jua. InsyaAllah. Terima kasih atas perhatiannya. Maaf segala kekhilafan. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.